YouTube payment lo don atum, YouTube payment ning arongpiklo. 24 kalite, 25 along payment nanglo ta thekpo latum hedi. Ge mo vlog selam pame kanon lapen ke. Aphrangsi kadokave aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. La neli rili along pilo don atum ido ke tangka. Labangso tangka konat pen lo kelong pulo tangte labangso tangka ke nanglitum along pensi kelonglo don atum. Labangso tangka ke neli YouTube along pensi longponlo, nanglitum neli video nanglangpi pensi neli labangso tangka longlo. Lasi labangso tangka ko-ansi neli chepaduk ma labangso alam le pini chethanpon nang, lasi nanglitum sitame a video ma skip kipi nang, pajut ik biar nade don atum. Ton neli nangthanponpo. Si neliphan nangkejapon lake Jinu Vlog. Jinu Vlog si neliphan YouTube along kosonsi keklem kedam ning ma Jinu Vlog si neliphan nangthanponlo. Lasi Jinu sir aphan neli ning chingsampiklo, lapen choro lake hai nangli lapuson mesen asai nangthanpon thekpon. Lasi non nanglitum aphan aparju beri don atum Jinu sir kosonsi neliphan nangpu ma. Arju iknon. 24 kalite, 25 along payment nanglo ta thekpo latum hedi. Ge mo vlog selam pame kanon lapen ke nangpai nangpo aphan tame eson hormu pajirnoi, ke han hai nampinoi, nangning cheparongnoi, ke jo YouTube income lo pura, ke hala nangpai nangpo aphan tame tangka pajirnoi dei, ke vlog si selam no. Non abang ke neli dokan si dolo yo. Phone nampi pu neli po aphan. Screen touch ke odek the kacharli avedet ma. Si lasi keypad phone ke othek pusi keypad phone nampi rongpo pulo don atum. Lasi non namponpo yo, anke neli po aphan pipo. To guys, a phone abang ke neli po aphan pi-etlo, aning arongpik anlo. Lapen neli po neli pai atum sitame aning arongpikpiklo, neli first YouTube payment kelong pen aling neli po atum aphan paklang thekpo, aning arongpikpiklo lapen support pik anlo. Lalo lapen neli parents atum aphan neli suri pho lo kepi, lapen neli methang ta dolo, neli sapso kam dochet amatsi neli parents atum aphan abang suri pho chotlo lalo. Lasi nanglitum aphan, nanglitum sitame mo YouTube akam klem iknon, nanglitum sitame longpo. Lasi mo nanglitum jongsi video upload thekthe neli nangthan ikpo, lasi nangthan ik pute nanglitum comment nangpinon, neli ekta video nangpipo. Ta tangte video, neli video daksi pajut kokpo dei don atum. Bye bye, dome thakme.